nduna imene zina mwa ntchito zanu ndikufuna kuonetsetsa kuti mdziko muno muli mgwirizano komanso mtendere, koma ngakhale zimene zili choncho anthu akuona kuti aspect ya mgwirizano makamaka pamene dziko lino lopita kuchisankho likusowekera unduna wanu sukukhudzidwa ndi zimenezi? Ayibe undunawo ntchito yake ndi imeneyo, ndichifukwa chake unatambasulidwa munjira zosiyana, umakhudza mafumu, umakhudza chikhalidwe, komanso kuli nthambi yayikulu imene yoyima pa yokha amati Peace Commission imene imathandizira kuti mdziko muno pakakhala zinthu zobweretsa chisokonezo kapena kusagwirizana kapena kusayanjana, Peace Commission idzigwirapo ntchito. Koma kwenikweni ifeyo ku ndunako timagwira ntchito ndi mafumu, timagwira ntchito ndi mipingo, timagwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana, tolinga choti tilumikizitsane kuti Amalawi azikhalabe limodzi. Ndipo ntchito imeneyi ikupitirira, tili nawo ndithu anthu amene ndioti adakhazikika mogwira ntchito ngati imeneyi. Ngati unduna za mtopola pandali zimene zakhala zikuchitika, mwakhala muchitapo chani pofuna kuonetsetsa kuti mgwirizano ulipo komanso pali bata ndi mtendere? Choyamba tomwe kudziwa kuti Amalawi pawokha ndoyanjana. Amalawi pawokha ndoyanjana, ndipo mudzaona nthawi zambiri Amalawi akapita kumpira samafunsana kuti ndi wachipani chanji, iwe ndi wachipani chanji, umachokera kuti iwe ndiwe ndani, mukapezana Amalawi aja ndoyanjana. Mudzi mukachitika maliro mukaona kuti aliyense wabwera pamodzi, mchikhalidwe chathu ndife anthu oyanjana. Komano mukulolera kuti andale azikhala akugawanitsa. Ndimene ndikubwera kuti tsopano chimene chimachitika nchonena kuti ifeyo tikakhala atsogolera ndale ndeno mwina uthenga wathu tikamauyankhula kwa wanthu, tikamawapatsa uthenga umene mwina pawokha uthengawo umabweretsa chisokonezo, chifukwa masupporters ali ngati mene alili masupporters achipana, ali ngati mene alili masupporters ampira. Mudzaona kawiri kuti maplayer aja mpira utatha chipatali amapatsana manja kugwirana kumapita, koma kadzangu amba maplayer aja mground kwamba kugwirana kumenyana ndiye kuti kumakhalanso kuti kumastand kuchi anthu amene akuonerera nawonso amakhala ndi mtima kuti tibenyane tibwezerane, ndi zimabweretsa chisokonezo. Ndiye kuti kuzipaniso chimodzimodzi atsogoleri akakhala ndi mtima onena kuti ayankhule zokuti mpaka nazibweretse chiopsezo, mpaka na anthu atakasike azitsatira zimene zimapangitsa kuti pakhale tsopano kuyambitsa ziwawa, kuyambitsa kumenyana, kutiso anthu aja makauti akumvera mawu amene atsogoleri aja anayankhula. Patili pankhani ya mawu amene atsogoleri amayankhula, posachedwa apa munayima pa msonkhano kuchowamba kumene munanena kuti nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP anthu achalubino ankaphedwa. Tatifotokozeni chimene chinakupangitsani kuti munene zimenezi ndi chani? Nyumbamo munabwera nkhani, ndi nkhanizi amadzipereka nda DPP amayankha nda MCP, ndiye ndinayima chifukwa mwandiuza kuti mwandikumbutsa kuti ndine nduna ya National Unity, ndiye kunena kuti pamene ndili mlembi wa chipani ndikuyeneranso kubwera kuonetsetsa kuti pakhale mtendere pakati pa anthu Malawi mdziko muno. Ndiye ndinayankhula mwaonena kuti solution kapena kuti yankho lili pakati pa MCP ndi DPP. Simukupanga ndamaini zipani zina pamene? Ayi, tikati solution ndiye kuti enawo angathe kumatengera chifukwa ndi zipani zing'ono kwambiri. Koma solution kapena kuti yankho lothana ndi ziwawa lili kuzipani ziwiri, chimene mathandauza nchonena kuti mukapeza kuti kawiri a MCP akadandaula amadandaula a DPP akudandaula a MCP. Ndiye kuti pofuna kuti tibweretse mayankho zipani ziwiri zimenezi atsogoleri ake tikhale pamodzi, tidzudzule ziwawa pakamwa komanso pa action. Tikadzudzula ziwawazo tisangodzudzula ifoti tapatsidwa danga lodzudzula ziwawa, koma tipitirire ona kuti ngati ziwawa zofuna kuchitika athe kuziletsa. Ndiye tikamanena kuti MCP ndi DPP sitikunena kuti tili ndi umboni kuti MCP apanga chakuti DPP apanga chakuti, koma tikunena kuti vuto ilili zidati zipani ziwiri izi zikuluzikuluzi zigwirizane kuti akuluakulu mmene ndilili ine ndamukhito. Amukhito ndi secretary general wa chipani cha DPP, ine ndi secretary general wa chipani cha MCP. Ndiye kuti ino kawiri sindinamvepo atsogoleri athu, ndipo ndinene pano muonetsetsa sinamvepo Dr. Lazarus Chakwera akambako za chiwawa, sinamvepo Peter Mutharika akambako za chiwawa. Ndiye kuti ngati atsogoleri azipani zimene zizi akudana ndi ziwawa, umaona president Dr. Lazarus Chakwera akudzudzula ziwawa,
kudzudzula poyera ndithu kuti ziwawa nzolakwika. mukite wauza kuti tikhali pasi tikambirana. Ndibwera kumeneko koma ndimafuna ndinene kuti manthu wonena kuti tili ndi mayankho chifukwa chakuti utsogoleri wathu tingathe kupanikiza kufikira mpaka na kumusi nkuwauza anthu athu kuti aliyense akhale chero chifukwa zipani zili ngati mpingo. Ndiye kuti mwachitsanzo mukati mwalo wa mchalichi akulalikirani mwacheza mwamaliza zonse mwapita ku nyumba mbusa sangadziwe zokuti kodi anthu anga ndalo mchalichi aja apita kachimwa kapena sanapita kachimwa zina umangoona zochitika. Koma utakhala kuti ukuonako zina zosakhala bwino ndio umapita tsopano nkumakati kulondola zimene zija ndiye umati mukatero umaona kuti tsopano zikuyenda. Ndiye ine ndamukito tayankhula napo mukumbukira tu ulendo wina chipani cha MCP na ndisonkhano kuikwendeni ndipo apita muthalikana ndisonkhano pa Mzuzu Freedom Park pakatoto Freedom Park. Ndiye kuti tsikumene chene ndamukito nali kuyankhulana chimwene tiye tionetsetse zipani zathu zikhale mwamtendere. Ndi tsiku limene mwina mdziko muno anthu anayamikaso kwambiri kunena kuti ife kudutsa iwo kudutsa kumadutsana neba ndi neba chifukwa choti atsogoleri ife tinatenga gawo loyang'anira mpaka na pansi. Ndi ndikamanena kuti tili ndi kuthekera ifeyo atsogoleri ife othana ndi ziwawa ndi kuti ndikudziwa kuti titati tichilimike kukhala pansi ziwawa zikachoka mdziko. Pali ndondomeko zina ziti zimene mukuona kuti ngati dziko komanso ngati adindo zikuyenera kutsatiridwa kuti zimenezi zithe ndithu ndipo amalawi akhale ndi chiyembekezo chonena kuti akamapita kuchisankho mdziko lino mukhala muli mtendere. Choyamba chenicheni amalawi tonse tidziwe kuti tinavota democracy and that democracy ndiyolola zipani zina zilizonse and mdziko muno muli zipani zochuluka even in parliament kuno ku parliament mukapeza kuti kuli zipani zochuluka. So mtima amanena kuti chipani chikhalepo chimodzi sizoona komanso mtima umadula dera kuti dera ilili ndira chipani ichi dera ndira chipani ichi ena sanga bwereko sizoona. Ineyo kumudzi kwathu anthu amathabwadza panga msonkhano wa chipani cha DPP simudzamvako muzaka zonsezi kuti kudowa kwa chimwendo kwa maweru kwa chiwere anthu a DPP aletsedwa kupanga msonkhano chifukwa makhulupirira ndipo mapanga embrace democracy. Inenso ndimatha kupita kuti kusikapanga msonkhano nawo kulolerana ndi choyamba kuti tidzilolerana ndi kumene kubwerako kumakhala misonkhano pafupifupi every week yosiyanasiyana zipani zosiyanasiyana tiphunzire ngati amalawi kunena kuti tingathe kulolerana wina ndi nzache tingathe kupatsananso mpata ndi ulemu wina ndi nzache. Anthu athu ndikutisankha malinga ndi zimene tayankhula pasanja osati kuti tatenga miyala kapena zikwanje ndi anthu akatisankhe chifukwa cha zimenezo koma kuti kungoti mwayankhula chiyani ndipo mupanga zosiyana bwanji ndi anzanu alitsidya linawo ndipo anthu akukondeni motani komanso ndale zanu mukamati mukulimbikitsa chipani mmatani mulile ma structures background ndipo ma structures anu amagwira ntchito motani komanso tikatenga ndale zosankhana mitundu kuti mtundu wathu ndi wa ndale izi mtundu wathu ndi wa ndale izi zimene zonse sizololedwa. Chili ngati chipembedzo chipembedzo cha Islamu mwachipeza kwina kulikonse chipembedzo cha Chikatolika mwachipeza kwina kulikonse CCP kandi African Church kandi Adventist kandi Roman Catholic mwangandane nakale mukapeza kwina kulikonse. Ndi chili kuti zinena kuti mtundu chipani chawo ndichi mtundu chipani chawo ndichi ife tinatsata kuti tizitsatira democracy. Ndeti kamatsata democracy tentilemekeza democracy ichi ndi kuti kailemekeza democracy mudzidziwa kuti awa nga DPP awa nda MCP awa nda UTM awa nda Ford awa nda UDF osewa nda Malawi ndi kuti amalawi wali ndi mpato takasankhe mtsogoleri wawo. Ndi chimene chikumavuta nchona kuti ena dera lina kungova kuti ati msonkhano wakuti koma mpaka na kuno kadzapange msonkhano amene kuno asabwera asapange msonkhano amene wasiya kuno sitimapanga zakuti pamene tikukhulupirira kuti dziko lonse Malawi naliyense malunga ndi constitution yathu ali ndi ufulu wopita pena paliponse. Ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno anthu ali ndi nkhawa kunena kuti zipolowe zimenezi komanso kusalolerana pandale kumeneku kukapitirira anthu ena adzanyanyala kunena kuti sapita nawo kapanga chisankho. Ngati chipani sizikudetsani nkhawa? N'chifukwa chake tikamati atsogoleri tengepo gawo lothana ndi ziwawa kodi ziwawa zitikamanenatu muzidziwa kuti zikupanga affect mbali zonse. Ifeyo kutyolo kudaphedwa munthu kuchipani cha MCP kundilande kudaphedwa munthu kuchipani cha MCP anzathu a DPP amadandaula ziwawa so zina zimene zinachitika chigawo chapakati komanso ifeyo pompano kumachinga munaona magari moto asweba sizikutanthauza kuti ziwawa zikupanga affect munthu mmodzi ziwawa zikupanga affect wina aliyense. That's why nkofunika pano kuti wina aliyense atengepo gawo especially if atsogoleri
chimene chikumaopsa tikamadandaula amona atsigala anzathu nchonena kuti ukampeza mtsogoleri wosankhidwa ndithu awima ndithu pa nsonkhano nkumanena kuti akuti akabwera muaoche ndi kudapa kuti atsone ndi mtsogoleri mwenaso ndi phungu wa nyumba ya malamulo akuti munthu aotchedwe akavala t-shirt achipani cha MCP. The question is, kodi amene uja MP uja omutsatira ake akamva zimene zijazi pamawa mukaona anthu akumenyedwa nkumagendedwa muzidabwa kuyima ndithu msonkhano anthu akabwera kuno mwathamangitsi ndi after 2 weeks upeza kuti azimaya akuvulidwa akakudilande kucha. Now ife atsogoleri ndeti khale oyamba kupereka chitsanzo chabwino nkutheka mwangotsekula kumene kanema yanu ino ndi MBC exclusive ndipo muli ndine Alinafe Mlamba. Lero tikucheza ndi Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya MBC exclusive ndipo muli ndine Alinafe Mlamba. Lero tikucheza ndi Richard Chimwendo Banda amene ndi mkulu wa chipani cha Malawi Congress komanso nduna imene zina mwa ntchito yake ndikuonetsetsa kuti mdziko muno muli mtendere komanso mgwirizano. Ndi ndi funso limodzi limene Amalawi pakadali pano akufuna mwina atamvetsetsa. Lamulo latsopano loyang'anira zipani likunena kuti zipani zikuyeneka zibwerepo poyera ndikuulula kumene zimatenga ndalama zawo komanso kagwiritsidwe ntchito ka ndalamazi. Kodi ndinokonzeka kubwera poyera kunena kuti ndalama zimene zimazitenga kuti? Choyamba chipani chinchakale ndipo ndi chipani chimene chili ndi assets. Chipani chokha chimene mwina tikakamba za kupezeka kwawo maofesi ndi zina zotero. Mwachitsanzo mukapita ku Blantyre mukapeza kuti pali Kutawa kuchichiri mukapeza kuti anthu opanga malenti umene kucha and kubwera kuno kulilongwe malo angapo ndi kunzuzu chimodzimodzi. Chifukwa choti ndi chipani chimene chili ndi assets imene Kamuzu ameletsa chipanichi adaonetsetsa kuti ayike maziko. Ngakhale tinalandira chipongwe chowononga maofesi ena amene dziko limasintha komabe timayamika kuti maziko anali abwino. Chipaniso chili ndi anthu akufuna kwabwino ena akuno ku Malawi ena akunja amene amathandiza chipanichi nthawi ndi nthawi ndipo amene wakhala kuthandiza chipanichi zaka 20 chakuti even tili ku opposition nchifukwa chake chipanichi ena analephera kuchithetsa analephera kuchizunguza kumapala anthu amene amayima kumathandiza. Tiliso nawo anthu oti ndi akonkuno ku Malawi amene sikuna kuti muwaone ndi anthu amene muna ngati osachita osapeza bwino amene amatithandiza koma amakonda kwambiri chipani cha Malawi Congress Party. Members athu a nyumba ya malamulo members of parliament ndodzipereka kwambiri tili kutsutsa boma kudzafika lero ndi members amene amagwira ntchito yothamanga kuti chipani chiziyenda. Ndiye chipani chathu chimalandiranso funding kuchokera ku parliament ngati zipani zina mwachitsanzo DPP imalandiranso funding kuchokera ku parliament malingana ndi malamulo a dziko lino. Zonsezi zimakhala ndi kayendetsedwe kake. Maoffices athu ali ndi anthu ogwira ntchito ma accountant administrative secretary amene amalongosola chilichonse ndipo ikafika nthawi yokuti anzathu aja amalamulo political pamadere chisapolitical parties akufuna zinthu ngati zimene zichati mawapatsa amati mawapatsa kuti zinthu zawo zizipita kumeneko akadzione mmene tikugwiritsa ntchito. Ndi chipaniso chimene chimapanga ma fundraising uzamva matambala night mwina tipanga campaign atufuna tikule galimoto tipange tambala night tisonkherane tikagule galimoto pakati paso tichita matambala night angapo kuti mwina tipeze ndalama zothandizira chipani pamene tikupita ku masango. Ndi chipani chimene chideka ndondomeko zake zokhazikika zokhwima zimene mwina tikazitenga zipani zindondomeko zimene ena adadaphunzireko zipani zawo zingatokhala bwino chifukwa ena adakumamvetsa chisoni mafika mpaka na tsiku lero ali chipani 12 years koma chopanga lendi kanyumba ka grocery office yenyewe ndi kukapeza kulibe pamene mukapita Malawi Congress Party mukapeza kuti ma office alipo director wina aliyese wa ku National Executive Committee ali ndi office yake yokhazikika mwoti mukapita ajeseka bwira mukapeza ndi office achimwendo ndi office treasurer general ndi office akuluakulu ndi office awo komanso kumene kula anthu ogwira ntchito amene ife tikakhala tikuthamanga mwina anthu akapita ku office amakapeza kumapeza zina mene office imakhalira koma timathokoza chifukwa kutsogolera wachakwerawo ndi umene umathandiza kuti zonsezi zichitika bwino. Ndiye pamene tikupita kuchisankho anthu amanena kuti mukamapanga kampeni andale malo mowapatsa anthu mfundo zochakuka mmakhalira kulozana dzala.
ayimbekezere zotani kuchokera kuchipani chanu choyamba koma kundale sikuchalichi. I think ipena madzatembekezeranso kuti tichita mapemphero kundale. It's not possible. It's not possible. Tikutandize chifapena pake matipangaso scrutinize too much. And imazafika so pena mumakanga kuti tiyambe kumeja kuimba nyimbo kana kuti kaji ukalisia kapena kugonero. Ndindale, it's a game. It's a game, and that's why it's called politics. And you can watch even outside, even in America. Politics becomes hot. So don't expect kuti basi fajoti effectivement kudana nazo ndizwawa. And the personal castigation. Zwawa ndi kutenga muntu kwamba kumunena muntu. And more especially as mine. Kuti as mine amaka intimidated. Situ kufuna dimve andu akwatu wana as mine ya kwa nyoza as mine. So ifeyo timangonera kuti pofuna kuti tilimekezane tentingo kamba fundo and talk about that party and its administration. Don't talk about a person, because if you talk about a person, it simply means kuti well, now you are dull. You ukoneka kuti sukuganiza kuti upangaza ndali koma musaganizire kuti ndi kumapemphero. Ndeti kamanena kuti DPP njolepera, DPP inalepera chakuti, inalepera chakuti maphunziro asamaenda bwino, DPP njala mapangaza kuti. It's part of the game. So because iwo akamatinena ifeli mamva kwawa, ifeli kamanena amamva kwawa. Koma we don't need to cross a line yoamba kuchula maina watu. So when you talk about politics, it's about mfundo. If mfundo zatu zumadi pakera, situ kumavutika kwa mbili chifukwa cha Dr. Lazarus Makathi chakwe mene achitira. Now another thing chimecha tonetsa ndi utsogole wa integrity. Chifukwa kawiri anthu andale amakonda kunena bodza kuti ine zonse zandiyendera bwino 100%. Ndefeyo chimecho madiphikira nchona kuti achakwera even akabwera nyumba ya malamulo amatha kuvomera kuti andikudziwa pano mavuto awo ndipo ndikupanga easy kuti dziko lithandizike. Ndi akafunanso kunena zitukuko zimene akunena zomaoneka and tumapereka very good example ya zitukuko zokhazikika zimene mbuyo mosemu sizimachitika mwina kuyambitsidwa mwachitsanzo nsewuwa kalonga kudzafika kuno kuli Lilongwe kumene chuma chathu chonse chimadutsa pamene pano ma president amango yankhula samapanga nsewu wankhotakota M5 jo Balaka mapita uko ayambira pa Salima mapita uko ndisewu umene umatenga sugar kubweretsa ku Lilongwe komanso ku Blantyre komanso umathandiza kuti mbewu zizitukuko andi nkhani ngati zanjanji zimene sizimachitika komanso kuthandiza kuti maphunziro apite patsogolo akajanjede komanso akusekondari ndi ku primary ko president amene angathe kumanga ma school block 11,000 president amene angathe kupititsana ku university oposa 30,000 zinthu zimene akupanga Dr. Chakweraso china chona kuti mutsogolo wawe fambuyo anthu ambiri amakhanyi mantha kuti tikasanga president wa chigawo chapakati zinthu zangopita chigawo chapakati. Now he has shown a different type of lifestyle. Kuti mukapita kuzomba for instance akakuzana kuti mbuyo musema ngati zadzapanga misewu tung'ono tatala kuzomba tatuona nthawi yachakwera pamango chipaboma penye timisewu tung'ono tatala atota nthawi yachakwera pa Balaka kansewu atala kuti kwamba kukonzera nsewu aona nthawi yachakwera misewu imene mavuta mwachitsanzo uchoka pa Balaka wafika kuzomba kontradakita mobilize kuti ayambe nsewu umene uja umene wakawufuna nthawi zambiri zimene zomwena hivyo kunoko ku Central Region kulibe. Koma that alone imatipangitsa feyo kuti tidzipe poka kungulitsa chakwera. Ndiye anthu akamana kuti tibe mfundo chifukwa chokuti amwena okhala ndiyo tatsutse. Koma in terms of policy ndimene akuyendetsera dziko. Tikanena za ulimi ndiye mukudziwa kuti maziko amativuta pakatipa ndiwo achakwera amene akhazikitsa maziko amene tingathe kuwaona kuti izi zikuyenda bwino zikupita patsogolo. Koma mkati mwawo akumana ndi mavuto drought imene mati anthu kulima mbewu kuti akakolole kuza mbewu zauma. Mavuto amene aja si mavuto amtsogoleri ndi mavuto a nature kuti ndimene zimachitikira. Ndi zina zimene anthu amakhala kuti akupanga nazo jenga ngomatu kumalala mwachitsanzo abwera munthu akana kuti achakwera abweretsa njala kumalawi kwa munthu wanzeru akadziwa kuti yayibodza tinalima ndipo timene zakukolola koma dzuwa linabwera mvula inasiya nyumba muno mwalo wa njala chifukwa kwabwera chilala. Ndiye kuti feti mauza zimene zozo anthu ndiye tikamafotokozera foti zimakhala kuti akulula zabwino zawo ndi amati alibe mfundo amene acha koma tisayembekezere kuti tizipita pamene kuja kumakathokoza iwo aja amene anachotsedwa mboma chifukwa cholephera. The other thing is kuti we have candidates. Now ma candidates aja timapanga so scrutinize tikamapanga ndale mainde ifeyo tikamati Peter Mutharika ndolephera personally sili kufuna kunena Peter Mutharika ngati munthu but Peter Mutharika's administration ndiye kuti iye uja mutsogole wake
anachita zinthu zimene amanena kuti let him go, anaononga dziko. And because of that ife timanena kuti ndiolephera. Koma if you ask me, ife ku MCP sudzamva tikunena kuti adadi ndokalamba. Chifukwa choti now that is a personal attack to him. It's now we're talking about his personality. Mwina azathu angathe kunena, koma kwa ife we feel like kuti we cannot attack a person because of his personality, koma maybe his leadership and his administration. And we talk about zimene analepherazo, we don't talk about zakunyumba kwake. Imezo sindale. Ndiye anthu amasiyabe amavutika kuti asiyanitse kuti tikunena kuti chani. Koma chifukwa chokuti kumene kukupitaku ngati wayankhula ndi chimwendo ncholawika, ngati wayankhula mukhito ndoti ku MCP so ncholawika, ngati ndio aliyense akangoti awanda DPP basi, awanda MCP basi. Ndeso chifukwa chokuti chipani chicho sechilinawo anthu ife timakhulupirira ndipo ndizoona tiyende anthu ochuluka kuposa anzathu onsewa, ndipo zonse ndizoona. Anthu amene wa ovota kapena amene amayendetsa chipani, amene mukulojo onse ovota oyendetsa chipani palibe chipani chachikulu maya muno kosa pali Congress Party. Okay. Palibe ndipo ndingathokozani kuti olomutati mukacheze ndi akuluakulu andale amene adavuma mpite kunyumba kwawo mukacheze kakuzani kuti that is true. Zimene amanena chimwendo zija ndizoona. Mupite kuchitipa lero, mupite kunthalire lero, mukanene kufuna ama area chairman a chipani cha MCP mukapeza. Go kwa Goliath mukati ndikufuna ama area chairman a chipani cha MCP mukapeza. Zipani zina you actually wait muzikadikirira pani ife each and every village our people are there. Now when we say kuti tiwinaso ninkhani ndionena kuti because of the good foundation imene chakwera wapanga chifukwa cha zabwino zimene wazionetsera kwa Malawi, ndimanena dzana ana ku university anabwera kuti mavuto ena ndiye amene tikumana ku university koma tifuna mukatithokozere kuna kuti panali ana ambiri aku public university amene amabwezedwa fees, amene amalephera fees, koma tofuna mukauza chakwera kuti tikunyadira ifoti ngakhale tili mavuto achakudya ndi zinazotero koma fees tikutha kutani kulipira. Kaofea kamene amanda kochepa anasasuka kweza up to 550,000 from 150,000 during the DPP time. Now because of those things alipo anthu amene amazindikira ubwino ndi ukoma wa chakwera, and for that reason anthu amene ajawa they will stand out. But that doesn't mean kuti mukolidomo simpeza kwa awiri atatu a DPP. Even atata akusanye anthu awiri atatu a DPP, they can even match. Ngini magari mwa awo ndizo toliro sawa. That does not mean kuti MCP ndelibe wanthu. Faka yenda anthu pansewe ati boma lagwa. Sasa muzi anatitwa natutana kuyenda pansewe. It's a lie. Ngani njonena kuti alinawo anthu awo ifeso tina anthu awo. But the truth and must be well established. Chipani cha Congress Party chili anthu ochuluka. Honorable tatoza kuti mnayi nafitsi ulali. Thank you. Amenewo anali Richard Chimwendo Banda, mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress. Ino inali MPC exclusive ndipo mnali ndini Alinafe Mlamba. Kufikira Sabata ya mawa pamene tidza kupatsira niso ni program ina ya MPC exclusive. Mwakoma nonse. Stuck on you. Ooh, obsessed with you. I'm obsessed. With Showmax, your favorite characters now follow you anywhere. Download it today and watch the best in local, international, and everything in between.